Shwmae, criw Celf. Shwmae. Croeso I sesiwn fyw. Da ni yn anffodus wedi cael problemau technegol, felly methu lanlwytho rhywbeth heddi. Sorry. So, o'n i'n meddwl, gan bod yn wythnos y gofod, byswn ni'n neud planedau. Felly, mae da fi fideo wedi paratoi ar gyfer ar aliens, na I lanlwytho hwnna yfori, ond heddi gawn ni wneud ymarfer neu lluniau o blanedau gwahanol i'r aliens na byw arnyn nhw. Okay? So, dechrau papur, pen, a peth cyntaf yw cylch. Nawr, maen nhw'n dweud, os chi'n gallu gwneud cylch, freehand fel yna, mae hwnna'n peth rhy dda I ddechrau fel ymarfer pan ych chi'n arlunio unrhyw sesiwn arlunio. So actually, beth am just ymarfer cylchoedd, okay? Mae'n ffordd da, a peidiwch wneud cylch ac yn gyffredinol gyda arlunio. Chwilio fyna, fi'n neud y popeth just yn y bysedd. Os ych chi'n gallu, triwch arlunio a defnyddio symud o'r fraich I gyd, okay? So, ymarfer wneud cylchoedd ar eich papur. A y mwyaf chi'n ymarfer, falle bod chi'n neud nhw yn siap hyn neu na siap hyn, ond os ych chi'n symud i'ch braich, mae'n siap cylch fel hyn, mae'n ymarfer da. A just scrap yw hwn nawr, just wneud y cylchoedd, ond digwydd bod, dyn ni'n neud planedau, felly, shwmae, helo pawb, helo Alisa, Chris, gyda, T. Peel, Stephen Jones, shwmae, fi'n iawn heddi, diolch. Mae fy nghyfrifiadur yn chwarae lan, felly mae hwnna'n streso fi mas tym bach, ond gobeithio bod y live stream yma'n gweithio'n okay. Dwedwch iawn os yw e, a I wneud ein dwylo ni yn okay. Gadewch wybod os mae'n crasio, so mae beth sy'n bod gyda cyfrifiadur I heddi. Ta beth, ni'n neud planedau. So, na ni'n mynd I wneud chydig o planedau ar yr un papur pam lai. So, cylch arall, planed mwy, whoops. Planedau. Os ych chi ddim yn licio yr cylchoedd yma, a chi moyn wneud cylch well, wel, ffindwch rhywbeth cylch ac arlunio rownd e. Fi'n edrych rhwng studio fi am rhywbeth sy'n siap cylch nawr. Heb I weld. Ha! Ding! So, os ych chi moyn cylch go iawn. Right, dyna ni. Falle bod yna well. Na, dim rili. I'm sicr gyda'r ein. Okay, unwaith byddwch chi cylch, sut bynnag chi wedi gael y cylchoedd. Iawn. Buffero tipyn hwnna. Sorry, Chris. Bai fi, ddim bai ti. Okay, nesa, ni'n mynd I bod yn defnyddio, pethau dwi'n hoffi defnyddio, sef pensiliau lliw. Allwch chi defnyddio felt pens? Ond mae felt pens yn gallu bod yn tricky. Na I ddangos chi chydig o felt pens super posh sgen I, a maen nhw'n gweithio, ond am nawr, dyn ni'n mynd I bod yn defnyddio pensiliau lliw, a falle wedyn gwneud ni bach o sialc. So, gyda'r pensiliau lliw, meddyliwch am y blaned cynta, okay? Pa fath o blaned yw e? So, mae planed fel y ddeiar, sydd gyda cymysgedd o dŵr a tir a cymylau. Mae'n mynd I bod yn lliwiau, okay, fel, rhywbeth fel yna gwyrdd y glas. Ond falle bod chi'n mynd I volcanoes a stuff, so falle coch a melyn. So, ni'n dechrau gyda planed fel hyn, sy'n mynd I bod yn llawn pethau poeth. So, dechreuwch, falle, jyst gyda chydig o linellau fel hyn, okay? Nawr, nôl ymlaen llinellau, a falle llinellau mewn lliw gwahanol fel hyn. Fel yna. Okay. Fel bod ni rhyw fath o strwythur yn barod. A wedyn, daliwch yr pensil lliw, okay? Ddim just fel bysach chi'n sgwennu arferol, ond fel hyn, okay? Mae nhw'n ffordd artistic o dal pensiliau lliw. Maen nhw'n dweud, os ych chi'n dal paintbrush fel hyn, mae'n help fyd, okay? A wedyn, da chi'n gallu defnyddio ochr yn lle tip y pensil. Os maen nhw'n naddu'n dda, mae'n help achos mae'n ochr yn hirach. A wedyn, allwch chi gael effaithiau gwahanol wrth I chi lliwio bach mwy o'ch blaned fel hyn. Dechrau edrych bach yn fwy fel planed.
Nawr, falle bod chi wedi sylwi, dwi'n wneud mwy o fatha trwch o liw yn un cornel. So mae hwn yn ysgafnach, fel tysed gole'r haul neu seren o ryw fath yn disgleilio lawr yna fe. So, wneud mynd nôl bach o'r melyn hefyd. A ydych chi'n gallu cael rai darnau mwy na'i gilydd. Sy'n rhaid i fod dros yr holl beth. Eto bach mwy lawr fan hyn, a twtio hwnna lan fyna. A dyn ni'n mynd i wneud planed, falle ambell i lump a bump cylchoedd yna fe. Bach mwy o cysgod ochr yma. A dyna'n planed cyntaf ni. Tym bach fel blaned, mawrth neu mercury, rhywbeth fel yna. Beth hwnna, mercher. Right, so beth am blaned sydd yn falle llawn o acid a slime a stuff fel yna. So, fel lliwiau bach yn wahanol fel hyn. Eto, a ni gael llunellau, ond tro yma, a ni gael llunellau sydd bach mwy fel cymylau yn pasio ar wyneb y blaned. Rhywbeth fel hwn gyda'r gwyrdd. Dwi'n gwneud y llunellau yma cyntaf, jyst fel bod rhywbeth sy'n sort of, fel tas yn sgleinio trwy yr hyn yn arall. Dyma sut bys i'n gwneud tas i'n peintio rhain. Bys y dyfrliw yn awesome i wneud planedau. Allan ni'n crack o mas y dyfrliw mewn munud. Okay. Nesa eto, dala fel hyn, a dyn ni moyn eto gweithio ar y siapau yna gyda ochr y pensiliau lliw. Y pensiliau lliw fi'n defnyddio ydy rai watercolour gyda nhw, ond hefyd, maen nhw'n teimlo'n rili neis ar y papur, maen nhw'n eitha meddal. So, dyma ni lliwiau gwahanol i'r blaned yma, blaned o acid, bach o gwyrdd las. Eto, mwy o cysgod ar yr ochr. Wedyn ni'n dod rownd. A dechrau wneud edrych bach yn fwy 3D. Wel na, tym bach, wel y ddeiar hynna yr un lliwio. So ni'n gael un beth am blaned, tebyg i'n lleiad ni sydd fel just yn garegog ac yn oer ac falle'n farw, dim byd byw fyna o gwbl. Beth am chydig o shades gwahanol o llwyd. A falle tro yma, dyn ni ddim eisiau'r cymylau'n swirlio fel rein, ond dyn ni moyn siapau caregog. Beth yw i gofio yw bod yr seren neu beth bynnag sy'n goleuo'r planed yn dod o draw fan hyn unwaith eto. So chi'n mynd carig, cofiwch hwnna. So falle newch eich chydig o gylchoedd o gwmpas e. A cofio bod y planed yn cylch, wel, kind of ish. Okay, so os ydych chi'n gwneud craters fath o beth, neu nhw'n ysgafn i ddechrau, mae gyda'r pensiliau yma. Diolch gyda, nice. Mondelws yw enw nhw. A maen nhw'n neis iawn. Okay, so falle cylchoedd, a wedyn dyn ni'n cofio wastad, right, mae'r gole'n dod o draw fan hyn. So dyn ni'n rhoi bach o gysgod. Mae hwnna'n mynd, yr min yn mynd, so na'n cael y big boy sharp yna mas, yes! A wedyn, oh yeah! Hoff darn o'r dydd, wastad. Na, ddi pensiliau. So, ti'n gweld faint o les dyn ni nawr? So, dyn ni bango bach o gysgod draw'r ochr yma, falle. Di hwn ddim yn dywyll iawn, so mae dyn ni cysgod dros yr holl beth. Oops, mae wedi torri'n syth. Right, so dyn ni bach o gysgod fyna, a dyn ni'n gallu gweld rai o'r tyllau. So ni'n cofio, mae'r gol yn dod ar fan hyn, so bys y tyllau, os maen nhw'n tyllau, gyda fel gysgodion yn mynd fel hyn hefyd. A maen nhw'n dechrau edrych o craters sy'n bach, a wedyn os ni'n moyn fel creigiau, bys y cysgod yr ochr arall, so dyn ni'n adio at y texture o'r blaned a roed y creigiau fan hyn. Na'n cael un bach yn fwy tywyll, a wedyn ni'n ychwanegu at yr cysgod. Fe eisiau rhywbeth mwy tywyll yn hynna, ffindo un di, okay, dyma ni. Right, hwnna'n neud yn rili dywyll. A ydych chi'n gweld, a ydych chi'n neud hwn gyda pensil, wrth gwrs, peidiwch yn phoeni, mae'r textures gwahanol yn bosib, jyst mae'r lliw yn ychwanegu tym bach. A falle spots a dots
lle mae asteroids wedi taro'r blaned. Mae'r blaned yn hollol farw fatha'r lleuad. Wrth wneud y planedau yma, meddyliwch pwy fath o aliens gwahanol sy'n byw ar y planedau yma. A be bys nhw fel, be bys nhw'n edrych fel. Dyna beth i ni bod yn gwneud ty bach ohono fe fori, gobeithio, os yw yn thing yn lanlwytho. Right, un arall. Pwy fath o blaned arall dyn ni moyn? Fi'n gwybod, un planed fi'n rili'n licio yn ein cysawd yr hael ni yw Sadwrn, achos o fatha'r rings cool sy'n arno fe. So, yn unig planed i ddechrau, beth am ni gael planed sydd yn gyda strokes fel hyn. Mae'n planed sffer. A sut i wneud 3D sffer. Mae wastad yn dda i ymarfer shading. Os ych chi ffind fe'n anodd i wneud shading cywir ar lluniau, a gwybod yn union ble dys o'r shading fod, just meddyliwch am sharp 3D cylinder neu sffer, a just trio meddwl, right, os yw'r golau'n dod o un ochr, sut mae'r shading mynd i edrych. So dyma ni planed melyn fel hyn. Angen bach mwy o texture o beth diddorol. Beth am ni just mynd yn crazy, just cael fel bit glas on y fyd. Beth am rhyw fath o cymylau glas yn mynd rhwng y planed yma. I'n edrych yn hollol funky. OK, so dyma ni'r planed melyn a glas ni. OK. Right, a sy'n ni moyn rhyw fath o rings rownd y blaned yma. Dechreuwch, peidiwch jyst roed cael think cynta, right, achos maen nhw wastad rownd y canol, ddim gorfod bod yn straight un ring, OK? So, allan yn neud gyda rhywbeth bach yn dywyllach, OK? Neu'r gwyrdd, sy'n yn cool. OK, so dewch mas, a rownd, a nôl i ddechrau, OK? So, mae dych chi'r ring cynta. Gallwch chi gadael e fel na, a so yna'n edrych yn eitha cool yn bysau. Ond, dwi'n mynd i wneud un arall, OK? So dechreuwch, just uwch ben, chi'n gallu gweld yna? A dyn ni'n mynd just yn bellach mas, a dod nôl, ond yn aros yn agos at y llunydd cynta, a mas yr un pellter yr ochr arall. Ac yn dechrau edrych yn eitha cool, falle nawn ni cymryd lliw ysgafnach, a just sheidio rhwngddyn nhw, tym bach. Hyd yn oed yn rownd bellach. Ond ydych chi'n gweld, wrth wneud e'n tenau, mae'n edrych fel sy'n mynd stretcho. A tip arall, os ydych chi'n moyn, mae'r gol yn dod o ffordd hyn, cofio, beth am roi rhyw fath o cysgod ar y blaned o'r rings sy'n mynd rownd e. A sy'n neud edrych hyd yn oed yn fwy fatha cool, so mae'r cysgod y rings ar y blaned. Falle, dynyddio'r lliw yna i wneud the dots ar y rings. A dyna ni, planed sy'n edrych yn cool iawn. Mae'n rhai planedau gyda'r rings ma'n mynd mas, estyn mas, yn really bell fel yna. Un beth arall ydych chi'n neud, os chi'n moyn neud eich planedau edrych yn dda, yw adio lleuadau iddyn nhw. Rhywun yn gofyn os ydw i'n hapus neu ddim yn hapus mewn quarantine. Wel, dwi wastad yn hapus. Mor hapus a fedrai fod. Fi'n gweithio gatre pob dydd beth bynnag. So, yr unig gwahaniaeth yw bod fy mhlant gatre hefyd. So, mae'n hyfryd i weld lot ohonyn nhw, ond mae'n gallu bod yn anodd i ffeindio amser i wneud popeth a dysgu plant. Ond mae'n oce. Gobeithio bod chi gyd yn iawn hefyd. Dyn ni'n gwneud lleuadau, so fatha lleuadau gwahanol yn orbitio'r planedau yma. Chi'n gwneud i'r ochr, ydych chi'n gwneud rai fatha mae rai planedau gael loads yn nhw. Lleuadau, ac eto, maen nhw fel arfer, mae'n ei bod fel un blaned ni dro fan hyn, yn eitha marw ac yn llwyd. So, chydig o blanedau llwyd, bach o ddi ar hwn. So, dyna 2 neu 3 o blanedau
gwahanol i chi. Nawr, beth allwch chi wneud gyda'r planedau yw, os ydych chi'n moyn wneud edrych yn super cool, achos yn amlwg di space, di'r gofod byth yn wyn, allwch chi cael papur D, fel hyn, a torri'ch planed mas a sticio fe. A mae dyn ni bach o gofod tu ôl, ond dyn ni angen bach o sêr tu ôl. Felly, mae yna tactic cool i wneud sêr ar peth D fel hyn. Cymwch hen brwsh dannedd, so mae dy fi loads o brushes gwahanol. Gormod o brushes, dy fi'n brwsh peintio, ond ddim angen brwsh dannedd yn iawn. A ffindio paent gwyn. A cael bach o paent gwyn ar y brwsh. Oce, dim gormod, ond paent gwyn ar y brwsh. A wedyn ni'n mynd ati i ymosod ar eich papur D, a just fel flicio'r paent off y brwsh. A mae'n neud, dwi'n neud pa mor galed i chi flicio, fel sêr. Dots gwyn dros eich papur. Dyna ni, chydig o sêr. So allan ni ploncio'r planed ar hwn. Bach o Brit stick. A sefydlu troi efo yna. So mae'n planed ni gyda sêr tu ôl. Dyna ni, na stico lawr. Yn nghanol y gofod. Allan ni yr un peth gyda'r lleill. Bydd am stico bach o, flico bach o hwn ar y planed ei hun hefyd. Jyst un iddo edrych bach yn fwy cool. Arwydyn efo planed. A dyna ni, un planed. Yn y gofod. Llun, mae hwnna'n llun fel cefndir grêt. Cael paent dros dy fi. I chi wedyn ni roed eich llong gofod. Ych chi wedi dysgu sut i wneud fo, i neu eich ddoi. Yn hedfan trwyddo fe. Beth am i chi mynd ati i greu fel scene o'r gofod gyda planedau a llongau ofod fatha Star Wars style space fight, so yna'n eitha cool. A danfonwch yn draw i fi weld. Pwy sy'n gofyn, ydyn nhw'n gallu bod yn y clwb celf? Be fy mhlant? Falle bod yna bach o disaster zone i cael nhw involved. Ond falle na i weld os allai gael un o ddau o nhw i helpu rhywbryd, so yna'n eitha cool. Ond, dyna ni, am heddi, planedau, fori, dyn ni'n ôl gyda aliens, so fideo cool am aliens wahanol, a mae welai chi fori. Syniad da efo toothbrush, diolch yn fawr. Right, felly fel arfer, na i ddweud, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd, planedau, sêr, ewch ati, a na i weld chi o fori pawb. Hwyl!